Den e dianan tras di lomba ta tin hopi atrako ku a tuma lugá. Polis ta trahando duru pa solushoná e kasonan aki. Ayera mèrdia polis a pone man riba un trio atrakadó kaminda ta tin dos menor di edat envolví, un damita di diesinku aña i un mucha hòmber di diesinku aña. Riba Gosiweg na altura di un snèk a tuma nota di un outo sospechoso ayera anochi. E personanan den outo tabata manera bisti algu na nan kabes. Sabiendo ku ta tin vários atrako e siudadanonan aki no a duda mes i a yama polis mesora pa asina wak kiko ta intenshon dje hòmbernan aki. No a dura muchu ku un patruya polisial a señalá e vehíkulo i a bat tur hende for di outo pa asina hasi un kòntròl. Pero un di nan sí no por a baha for di outo ya ku ta un persona ku algun problema ku salú. A listra rònt den outo i por a tuma nota ku a bai warda di polis ku dos di e sospechosonan a bai ku e vehíkulo tambe. Te kaminda ku Telenotisia ta disponé di informashon, no ta tin nada partikular den e outo, pero a bai ku e sospechosonan tòg pa hasi investigashonnan di kon nan tabata aktua poko straño. Si e personanan aki no ta den nada ta bon, pero polis no ta tolerá manera nan señalá hende sospechoso ta aktua mesora.